Morning teenager nde nkhani ina imene sitinakambe ndi ya anthu aku China, ma Chinese nationals amene amangidwa ku South Africa. And nkhaniyo inayambika mu 2017 mpaka 2019 ku factory yotchedwa Beautiful City akuti ku South Africa ku Johannesburg kumagwira ntchito anthu akuti kuli mageti atali kwambiri amwamba ndikotseka, kuli heavily guarded, anthu samaona anthu amene akugwira ntchito. Nde mu 2019 munthu wina anathawa, anakwanitsa kuthawa mu factory mu ndi ukauza apolisi kunena kuti zili mkati umu. Ndi munthu wake akutinso Malawi. Apolisi anapita kumene kukapanga raid, anakapeza kunena kuti kula Malawi 91 opanda mapepala akusungidwa ngati akapolo mmene muchamu akugwira ntchito. Ati ntchito yake inali yopanga zinthu zoyika mkati mwa mablanketi ngati zamakotoni chonchi, koma zinthu zake zonena kuti zili recycled. Anapeza kuti anthu amagwirisidwa ntchito ngati akapolo, amagwira ntchito masiku 7 per week, which means tsiku lililonse, and amagwira ntchito 11 hours pa tsiku. Amalipiridwa ndalama yochepa kwambiri, less than minimum. Samaloledwa kutuluka, amapangidwa gadi ngati kuti ali mundende, ndipo amazunzika kwambiri. Ati samaloledwa kupanga communicate ndi anthu akunja kapena uluso kuti adzikambirana okhaokha. Anali anthu onena kuti angotsekeredwa. Ndi anayesera kufufuza onena kuti anthu anabwerako bwanji. Akuti anthu ambiri analonera kuti amagwira ntchito mu mashopu ama Chinese ku Malawi. Ndi ananamizidwa kunena kuti kulitu ntchito ina ku South Africa muzikagwira, kwanamizanamiza kuti zabwino zongwanima zonyezimira nkuwatenga. Akuti anawapitisa ma shipping truck nkumayendesa mudzimavani zotseka mawindo zokhala kunena kuti sangaone kunja, komanso anthu akunja sadziwaona mkatimo, zoopsa chonche, human trafficking yeni. Ati anthu ake ang'ono ena zaka 14 ena zaka 15 nkumapita mmwamba. Maminers ndi anthu akuluakulu omwe. Akuti amazunza anthu osati masewerayi, olosukagula chakudya kunja samaloledwa. Nde munthu uyuyu anakwanitsa kuthawa ndi kukaulula ku polisi. Mpameneno anthu 71 anamangidwa, azibambo 4, azimayi 3. Nde kuchoka 2019 analasana gamulidwe, anala kudikirira akhala ku milandu ikupangika kwa nthawi yonseyi. Nde apezeka kuti alandirano chigamulo panopo mu September 2025. Anthu osewa ma Chinese wa alandira zigamulo zoti akhale 20 years in prison. Human trafficking ndi kuzunza anthu ndi chinthu choopsa kwambiri. Nde anakwiya amalala atamkhoti amatani samamvetsa kuti angalandire chigamulo ngati chimenecho, koma awapatsa ndipo akawatsekera. Ngofunika anthu akamalonjeza kunena kuti kukumana ndi munthu kaya ndi agent kaya ndani kuti yayi tiye kunja kuli zabwino kuli zotere, kusamalitsa. Anthu ena akupezeka kuti miyoyo ya anzawo akuyika pa chiswe chifukwa chonena kuti afuna kuti alandire ndalama ngati agent, nkuwapitisa anzawo kudera lonena kuti akakhala akapolo. Yes. Is the big boss working? Yeah. Where's the big boss? Where's the big boss? Yeah. You see this? Yeah. China Shield firearm store. It's in Bruma. Zikuchitika ku Oman, zikuchitika maiko aku Kuwait uku, maiko aluya anthu akumapita kuti akagwira ntchito koma amakasanduka akapolo. Ukapolo wake opsa ucho kuti akakangofika akwalanda passport. Akangokulanda passport basi uthawira utiko. Nde umapeza kuti anthu aja akuzunzika koopsa. Inde mavuto alipo, koma ndi choopsa kwambiri kuti mavuto ukakhale mdziko la chilendo sukudziwa wina aliyense nkumakazunzika. Anthu ena akumapezeka kuti akumataya nazo miyoyo ndithu. Siku Malawi kokha, maiko osiyanasiyana mu Africa anthu amati akachoka kupita kuti akagwira ntchito maiko ena sizikumatha bwino. Nde kumafufuzitsa, kumvetsetsa kuti kodi ndikupita kuti ndikayenda bwanji, ndipo whatever happens osazalola munthu atenge passport yanu. Zikomo kwambiri.